Hello, welcome to Kaishan ASMR. I'm going to read the poem Les Nuits by Alfred de Musset. And the night consists in a series of dialogues between a muse, la muse, and a poet, le poète. I shall interpret the muse's voice by positioning myself at your left, and I'll be the poet when I sit here at your right. And skip to the second section, La Nuit d'août, the night of August. So the muse starts by saying, la muse dit, depuis que le soleil dans l'horizon immense a franchi le cancer sur son axe enflammé, le bonheur m'a quitté et j'attends en silence l'heure où m'appellera mon ami bien-aimé. Hélas, depuis longtemps sa demeure est déserte. Des beaux jours, d'autrefois rien n'y semble vivant. Seul je viens encore de mon voile couverte, poser mon front brûlant sur sa porte entr'ouverte, comme une fève en pleurs au tombeau d'un enfant. Salut à ma fidèle amie, says the poet. Salut ma gloire et mon amour, la meilleure et la plus chérie, et celle qu'on trouve au détour, l'opinion et l'avarice viennent un temps de m'emporter. Salut ma mère et ma nourrice, salut consolatrice. Ouvre tes bras, je viens chanter. Pourquoi, cœur altéré, cœur lassé d'espérance, t'enfuis-tu souvent pour revenir si tard? Que t'en vas-tu chercher sinon quelque hasard, et que rapportes-tu sinon quelque souffrance? Que fais-tu loin de moi quand j'attends jusqu'au jour? Tu suis un pâle éclair dans une nuit profonde. Il ne te restera de tes plaisirs du monde qu'un puissant mépris pour notre honnête amour. Ton cabinet d'études est vide quand j'arrive, tandis qu'à ces balcons inquiets et pensifs, je regarde en rêvant les murs de ton jardin. Tu te livres dans l'ombre et ton mauvais destin. Quelque fière beauté te retient dans sa chaîne et tu laisses mourir cette pauvre verveine, dont les derniers rameaux ont des temps plus heureux devaient être arrosés des larmes de tes yeux. Cette triste verdure est mon vivant symbole, ami de ton oubli. Nous mourrons toutes deux de son parfum léger comme l'oiseau qui vole. Avec mon souvenir s'enfuira dans les cieux. Quand j'ai passé par la prairie, j'ai vu ce soir dans le sentier une fleur tremblante et flétrie, une pâle fleur d'églantier. Un bourgeon vert à côté d'elle se balançait sur l'arbre brisseux. Je vis poindre en fleurs nouvelles. La plus jeune était la plus belle. L'homme est ainsi toujours nouveau. Hélas, toujours un homme, hélas, toujours des larmes, toujours les pieds poudreux et la sueur au front, toujours d'affreux combats et des sanglants d'armes. Le cœur a beau mentir, la blessure est au fond.
chantait sur son lit. Ses petits achats couvés venaient de mourir dans la nuit. Cependant, il chantait l'aurore. Oh, ma muse, ne pleurez pas. À qui perd tout, Dieu reste encore. Oh, ma muse, ne pleurez pas. À qui perd tout, Dieu reste encore. Dieu là-haut, l'espoir ici-bas. Et que trouveras-tu le jour où la misère te ramènera seul au paternel foyer? Quand les tremblements essuieront la poussière de ce pauvre réduit que tu crois oublier, de quel front viendras-tu dans ta propre demeure chercher un peu de calme et d'hospitalité? Une voix sera là pour crier toute heure. Qu'as-tu fait de ta vie et de ta liberté? Crois-tu donc qu'on oublie autant qu'on le souhaite? Crois-tu qu'en te cherchant tu te retrouveras de ton cœur ou de toi le poète? C'est ton cœur, et ton cœur ne te répondra pas. L'amour l'aura brisé, les passions funestes l'auront rendu de père au compta des méchants. Tu n'en sentiras plus que d'effroyables restes qui remueront encore comme ceux de serpents au ciel qui t'aidera. Que ferais-je moi-même quand celui qui peut tout défendra que je t'aime, et quand mes ailes d'or frémissant malgré moi m'emporteront en lui pour me sauver de toi, pauvre enfant? Nos amours étaient pas menacés quand dans le bois d'Auteuil perdu dans tes pensées, sous les verts marronniers et les peupliers blancs, je t'agaçais le soir en te tournant chalant. Ah, j'étais jeune alors et nymphe, et les dryades entr'ouvraient pour me voir le corset des bouleaux, et les pleurs qui coulaient durant nos promenades tombaient purs comme l'or dans le cristal des eaux. Qu'as-tu fait, mon amant, des jours de ta jeunesse, qui m'a cueilli mon fruit sur mon arbre enchanté? Hélas, d'un joug en fleurs blessé à la déesse qui porte dans ses mains la force et la santé. De tes yeux insensés, les larmes l'ont pâli, ainsi que ta beauté tu perdras ta vertu. Et moi qui t'aimeras comme une unique amie, quand les dieux irrités m'ôteront ton génie, si je tombe des cieux, que me répondras-tu? Puisque l'oiseau de voix voltige et chante encore sur la branche où ses œufs sont brisés dans le nid, puisque la fleur des champs traverse l'aurore, voyant sur les pelouses une autre fleur éclore, s'incline sans murmure et tombe avec la nuit, puisque fond des forêts sous les toits de verdure, on entend le bois mort craquer dans le sentier, et puisqu'en traversant l'immortelle nature, l'homme n'a su trouver de science qui dure que de marcher toujours et toujours oublié, puisque jusqu'au rocher tout se change en poussière, puisque tout meurt ce soir pour revivre demain, puisque c'est un engrais que le meurtre et la guerre, puisque sur une tombe on voit sortir de terre le brin d'herbe sacré qui nous donne le pain. Ô muse, que m'importe la vie ou la mort ou la vie, j'aime et je veux pâlir, j'aime et je veux souffrir, j'aime et pour un baiser je donne mon génie, j'aime et je veux sentir sur ma joue émigrée ruisseler une
Le poète. Le mal dont je souffert s'est enfui comme un rêve. Je n'en puis comparer les lointains souvenirs qu'à ces brouillards légers que l'aurore soulève et qu'avec la rosée on voit s'évanouir. Qu'aviez-vous donc, ô mon poète, et quelle est la peine secrète qui demain vous a séparés? Hélas, je me ressens encore. Quel est donc ce mal que j'ignore et dont j'ai si longtemps pleuré? C'était un mal vulgaire et bien connu des hommes. Mais lorsque nous avons quelque ennui dans le cœur, nous nous imaginons, pauvres fous que nous sommes, que personne avant nous n'a senti la douleur. Il n'est de vulgaire chagrin que celui d'une âme vulgaire, ami, que ce triste mystère s'échappe toujours de ton sein. Crois-moi, parle avec confiance, le sévère Dieu du silence est un des frères de la mort. En se plaignant, on se console, et quelquefois une parole nous a délivrés d'un remords. S'il fallait maintenant parler de ma souffrance, je ne sais trop quel nom elle devrait porter. Si c'est amour, folie, orgueil, expérience, ni ces personnes au moins en pourraient profiter. Je veux bien toutefois t'en raconter l'histoire, puisque nous voilà seuls assis près du foyer. Prends cette lyre, approche et laisse ma mémoire au son des désaccords doucement s'éveiller. Avant de me dire ta peine, ô poète, en es-tu guéri? Songe qu'il t'en faut d'aujourd'hui parler sans amour et sans haine. Si tu te souviens que j'ai reçu le doux nom de la consolatrice, ne fais pas de moi la complice des passions qui t'ont perdu. Je suis si bien guéri de cette maladie que j'en doute parfois lorsque j'y veux songer, et quand je pense au lieu où j'ai risqué ma vie, j'y crois avoir ma place, un visage étranger. Muse, sois donc sans crainte, au souffle que t'inspires, nous pouvons sans péril tous deux nous confier. Il est doux de pleurer, il est doux de sourire, au souvenir des mots qu'on pourrait oublier. Comme une mère vigilante au berceau d'un fils bien-aimé, ainsi que je me penche tremblante sur ce cœur qui m'était fermé par l'ami, ma lyre attentive. Une note faible et plaintive suit déjà l'accent de ta voix, et dans un rayon de lumière, comme une vision légère, passent les ombres d'autrefois. Jour de travail, seul jour où j'ai vécu, ô 3 fois chère solitude. Dieu soit loué, je suis donc revenu à ce vieux cabinet d'études, pauvre réduit, mur tant de fois désert. Fauteuil, poutre, lampe fidèle, ô mon palais, mon petit nuaire, et toi, Muse, ô joli mortel. Dieu soit loué, nous allons donc chanter, oui, je vais vous ouvrir mon âme, vous saurez tout, et je vais vous conter le mal que peut faire une femme, car c'est une, ô mes pauvres amis, hélas, vous les sauviez, saviez peut-être, c'est une famille à qui
Non, c'est à mes malheurs que je prétends sourire. Muse, je te l'ai dit, je me sens patiente de compter mes ennuis, mes rêves, mon délire, et d'en dire le temps, l'heure et l'occasion. C'était, il m'en souvient, par une nuit d'automne triste et froid, au peu près semblable à celle-ci, le murmure du vent, de son bruit monotone, dans mon cerveau lassé bercé, mon noir souci. J'étais à la fenêtre, attendant ma maîtresse, et tout en écoutant dans cette obscurité. Je me sentais dans l'âme une telle détresse qu'il me vint le soupçon d'une infidélité. La rue où je logeais était sombre et déserte. Quelques ombres passaient un falot à la main. Quand l'impie sifflait dans la porte entr'ouverte, on entendait de loin comme un soupir humain. Je ne sais, à vrai dire, à quel fâcheux présage mon esprit inquiet alors s'abandonna. Je rappelais en vain un reste de courage et me sentis frémir lorsque l'heure sonna. Elle ne venait pas, seule, la tête baissée. Je regardais longtemps les murs, le chemin, et je n'étais pas dit quel quart d'heure insensé. Cette inconstante femme allumait en mon sein. Je n'aimais qu'elle au monde et vivre. Un jour sonnait, elle me semblait un destin plus affreux que la mort. Je me souviens pourtant qu'en cette nuit cruelle, pour briser mon lien, je fis un long effort. Je la nommais 100 fois perfide et déloyale. Je comptais tous les maux qu'elle m'avait causés. Hélas, au souvenir de sa beauté fatale, quels maux et quel chagrin n'avaient pas apaisé. Les jours parurent enfin, las d'une vaine attente. Sur les portes du balcon, je m'étais assoupi. Je rouvris la paupière et l'aurore naissante, et je laissai flotter mon regard ébloui. Tout à coup, au détour de l'étroite ruelle, j'entends sur le gravier marcher un petit bruit. Grand Dieu, préserve-moi, je l'aperçois, c'est elle. Elle entre. D'où viens-tu? Qu'a fait-tu cette nuit? Réponds, que me veux-tu? Que t'amène à cette terre? C'est beau corps, jusqu'au jour où s'est-il étendu, tandis que ces balcons seuls, je vieille, je pleure, et quel lieu, dans quel lit, à qui souriais-tu, perfide, audacieuse? Est-il encore possible que tu viennes offrir à ta bouche mes baisers? Que demandes-tu donc? Par quelle soif horrible oses-tu m'attirer dans tes bras épuisés? Va-t'en, retire-toi, spectre de ma maîtresse, rendre dans ton tombeau si tu t'en es levé. Laisse-moi pour toujours oublier ma jeunesse, et quand je pense à toi, crois que j'ai rêvé. Apaise-toi, je t'en conjure, tes paroles m'ont fait frémir. Amant bien-aimé, ta blessure est encore prête à se rouvrir. Hélas, elle est donc bien profonde, et les misères de ce monde sont si lentes à s'effacer. Oublie, enfant, et de ton âme chasse le nom de ta femme, de cette femme que je ne veux pas prononcer. Honte à toi, qui à la première m'a pris la trahison, et d'horreur et de colère m'a fait prendre la raison. Honte à toi, femme à l'œil sombre, dont le funeste amour ont enseveli dans l'ombre mon printemps et mes beaux jours. C'est ta voix, c'est ton sourire, c'est ton regard corrupteur qui m'ont appris à maudire jusqu'au semblant du bonheur. C'est ta jeunesse, c'est tes charmes qui m'ont fait désespérer. Et si je doute des larmes, c'est que je t'ai vu pleurer. Honte à toi, j'étais encore aussi simple qu'un enfant, comme une fleur à l'aurore. Mon cœur s'ouvrait en t'aimant, certes ce cœur sans défense, puissant
être abusé, mais lui laisser l'innocence était encore plus aisé. Honte à toi, tu fus la mère de mes premières douleurs, et tu fis de ma paupière jaillir la source des pleurs. Elle coule sans sûr et rien ne le tarira. Elle sort une blessure qui jamais ne guérira. Mais dans cette source amère, du moins je me la verrai, et je la serai, j'espère, ton souvenir rare. Poète, c'est assez. Auprès d'un infidèle, quand ton illusion n'aurait duré qu'un jour, n'outrage pas ce jour lorsque tu parles d'elle. Si tu veux être aimé, respecte ton amour. Si l'effort est trop grand pour la faiblesse humaine de pardonner les mots qui nous viennent d'autrui, épargne-toi du moins le tourment de la haine. À défaut du pardon, laisse venir l'oubli. Les morts dorment, mon père, dans les seins de la terre. Ainsi doivent dormir nos sentiments éteints. Ces reliques du cœur ont aussi leur poussière. Sur leur reste sacré ne portant pas les mains. Pourquoi dans ce récit d'une vie souffrance ne veux-tu voir qu'un rêve et qu'un amour trompé? Est-ce donc sans motif que cache la providence? Et crois-tu donc distrait le Dieu qui t'a frappé? Le coup dont tu te plains t'a réservé peut-être, enfant, car c'est par là que ton cœur s'est ouvert. L'homme est apprenti, la douleur est son maître. Et nul ne sait connaître tant qu'il n'a pas souffert. C'est une dure loi, mais une loi suprême, vieille comme le monde et la fatalité, qu'il nous faut du malheur recevoir le baptême, et qu'à ces tristes prix, tout doit être acheté. Le maçon, pour mourir, ont besoin des rosiers. Pour vivre et pour sentir, l'homme a besoin de plaire. La joie pour symbole une plante à briser, humide encore de pluie et couverte de
Là, il est impie et c'est un frisson plein de rire quand cette vipère assoupie se déroule dans notre cœur. Écoute-moi donc, ô déesse, et ça sois témoin de mon serment, par les yeux bleus de ma maîtresse, et par l'azur du firmament, par cette étincelle brillante qui de Vénus porte le nom, et comme une perle tremblante scintille au loin sur l'horizon. Par la grandeur de la nature, par la bonté du Créateur, par la clarté tranquille et pure de l'astre cher aux voyageurs, par les herbes de la prairie, par les forêts, par les prés verts, par la puissance de la vie, par la sève de l'univers, je t'ai banni de ma mémoire. Reste un amour insensé, mystérieuse et sombre histoire, qui dormira dans le passé. Et toi qui jadis, tu l'as mis porta la forme et le doux nom, l'instant suprême, je t'oublie, doit être celui du pardon. Pardonnons, nous, je romps le charme, qui nous unissait devant Dieu, avec une dernière larme, reçoit un éternel adieu. Et maintenant, blonde rêveuse, maintenant muse, à nos amours, dis-moi quelques chansons joyeuses, comme au premier temps des beaux jours, déjà la pelouse embaumée, sans l'approche du matin,